Salam tabi basa enggau salam serakup. Begulai enggau aku Mara Suji kena ke berita pukul 7 malam. Kita lanjur ngagai isi berita. Berindik ari pengawa nyidi 37 kes positif COVID-19 di Rumah Langi Pasai Siong Sibu, lapan rumah panjai ditiritka atur nagang pemindah pengelama 14 hari berengkah pukul 11.30 malam hari Lima. Entara rumah tu iya nya Rumah Jelian Nayoi, Rumah Ringgit Unchu, Rumah Langit Ambau, Rumah Pom Maja, Rumah Nyanggai Alok, Rumah Jeram Empit, Rumah Kelly Chundau enggau Rumah Nyambung Ajon. Nitihka Chairman Komiti Mutar Kepenusah Ngenyit bagi Menua Sibu, Charles Siaw, terberindik ari siti kes positif ke udah ditemu nengah pengawa peresa si ke indu ke baru pulai ari Johor iya nya kes ke 1175 maya 29 Disember nyin tadi. Dulu agi hari tu, Opis Menteri Pengerai udah bejalai ke peresa ngagai 74 iku peranak di Rumah Langi maya 7 Januari nyin tadi, lalu pemutus 8 Januari ditemu bisi 37 iku disahka positif COVID-19. Berebak ngonya bekal pemakai enggau perengkaguna pengerai deka diberi ngagai 8 rumah panjai ke bekaulnya. Lalu nangkan kenya barang sapa ti bisi ngulu pengawa ngubur di Rumah Langi, Pasai Siong maya 29 Disember 2020 nyentuk 31 Disember 2020 dipinta datai beperesa ba klinik pengerai Jalai Lanang tauka klinik pengerai Sibu Jaya. Mensia mayuh dilalau ngambika terus ngasihka standard atau pengawa SOP ti udah ditetapka dikena mutuska rentayan pengelekai COVID-19. Laban enti enda ngemeranka SOP nya ulih ngasuh kes di Sarawak majak nambah. Ku Direktor Opis Pengerai Sarawak Dr. Chin Zing Hing madah, kes di Sarawak diatu majak nambah lalu dipelabaka Kuching deka nyadi zon merah dalam timpuh kesema. Dalam penerang iya nya maya hari 6 madahka, mayuh pelilih menua udah berubah nyadi zon kuning, jingga tauka merah nyema nadai pengawa dipejalaika kena nagang pengelekai nya. Pelilih menua baka Sri Aman, Betong, Kapit enggau Lawas ke sebedau tu nadai kena rampit mega terkeruga. Kes berampit ke nyadi di Semenanjung patut nyadika chunto dikena nagang pemindah mensia mayuh sereta nyeliahka pengelekai penyakit nya. Tebal agi sida ke dirampit COVID-19 nadai ngayanka sebarang tanda tauka simptom. Nangkan ke nya, kes diatu dipedak udah mayuh berampit dalam komuniti ti mungkur kes berumur antara 4 bulan ngagai 86 tahun. Ku iya madah penyakit nya enda ngira sesapa berindik ari pengelekai ketegal ti enda ngasi ke atur seraka fizikal ba palan mensia mayuh. Opis Menteri Pengintu Pengelantang Komuniti Orang Indu Ruang Bilik enggau Pemansang Anak Mit KWKPK deka merambu ngeletak bayar ungkup jurujaku menteri nya Datuk Seri Fatimah Abdullah madah nya beguna ngambika bisi batang gaji kelimpah mantu sida ngidupka diri. Kadar dan ini juga kita akan bincang lanjut pihak kami di kementerian, iaitu tentang bayaran yang harus dibayar apabila sama ada persatuan atau pihak tertentu yang memerlukan perkhidmatan mereka. Ku iya nambah, perkara nya deka dibantai ngagai Sekretari Perintah Sarawak terdeka dipadah ngagai mensia mayuh. Dan kemudian dari segi formalitinya nanti kita akan bincang dengan setiausaha kerajaan negeri supaya apa yang telah diputuskan dan dipersetujui dapat diketahui oleh orang awam. Dan dengan itu bayaran yang sewajarnya bolehlah mereka nikmati. Ku iya nerang, perkara nya nerima sukung Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg. Pengawa tu endang patut laban servis jurujaku nya betikas profesional enggau dibayar nitihka tikas ke patut. Bisi 1,110 ketuai rumah bilik ba sitak Kunsil Negeri Dun Opar udah bulih tangki ai Gabungan Parti Sarawak GPS ungkup fasa keterubah. Kelai pengerami nyauka tangki. Nya udah dipenyadika Kaban Kunsil Negeri Adun Simanggang, Datuk Francis Harden Hollis maya Hari Enam. Iya ke mega Menteri Muda Pengintu Pengelantang Komuniti Sarawak madahka bisi 56 ketuai ruang bilik ti diarika ketuai genturung pendiau empu nerima tangki ai. Lalu tangki ke bukai deka dianjung kunteriktor terus ngagai ketuai ruang bilik ke udah bulih peminta nya. Nangkan ke nya, Francis ngansak genturung pendiau enggau palan servis SUPP mansik baru kebuah sekeda ketuai ruang bilik bedau nerima bekal tangki ai. Kitai betemu baru. Kaunsil Pengelikun Menua MKN diperansang neritka agi atur nagang pemindah meraka pelilih enggau negeri nyema kes Covid 19 dalam menua majak nambah. Menteri Pengerai Datuk Seri Doktor Adam Baba madahka singkang nya patut berindik ari kes Covid 19 majak nambah maya diatu ti dipechaya ketegal pemindah meraka pelilih enggau negeri kenyau Disember nyin tadi. Kelimpah ari nya, iya madahka kes nambah mega ketegal singkang aktif bejalaika pengawa peresa pengerai ngagai pekereja menua luar di sektor kilang enggau ngaga bengunan berengkah bulan Januari. Sekumbang 1 Januari nyin tadi, perintah udah minta pengaji ba sektor industri enggau pengawa ngaga bengunan ngasuh pekereja sida datai beperesa. Ku iya, asil peresa nya nerima pemutus ti ngenyitka ati lebuh mayuh ditemu positif ti mantu ba penambah kes di menua tu. Nangkan ke nya, ku iya pekara nyadi laban bisi ke enda ngasika standard atur pengawa, SOP, ti ditetapka maya muka baru sektor ekonomi. Sebarang pemutus ngemendaka ngatur pengawa tauka program gempuru mensia mayuh hari komiti nya sebedau tu ditarit baru tekala nya. Tu nyengkaum pengawa gempuru mensia mayuh, pengerami enggau pengawa jalai pengarap. Berindik ari nya, raban pengatur Gerija Katolik ti nginsil pengawa sembiang Hari Minggu berengkah 10 Januari tu. Bishop Gerija Katolik Sibu Right Reverend Joseph Hee dalam siti penerang madahka pengawa nangguh semua aktiviti di Gerija Katolik Sacred Heart berengkah hari Enam pengelama 3 hari nyentuk 12 Januari tu. Ku Hee, tu sebagi ari chara bejejaga lebuh 37 kes positif COVID-19 baru dirikodka di Sibu. Ku iya nerang, nadai pengawa sembiang misa diatur maya Hari Minggu tu enggau sebarang atur deka diputus nitihka gaya kemaya hari. Pengudah 6 hari operasyen ngiga enggau nyelamat orang ke lenyau di tasik kenyau 3 Januari nyin tadi, bangkai ti dipechaya Samsudin Beden ditemu ba kampung Terompol semak Telaga Ai, Kuching urung 6.20 pagi maya Hari Enam. Bangkai lelaki ke beumur 59 taun nya ditemu peranak kandang menua nya tegaring ba pantai. Nitihka penerang Palan Gerakan Operasyen Opis Bomba enggau Penyelamat Malaysia Sarawak, lelaki nya keluar ari rumah urung pukul 5 pagi maya 3 Januari laban deka nganjung bot ari Santubong ke Kampung Lundu. Taja pia, status lelaki nya enda ditemu pengudah nya. Tambah mega, lelaki nya enda ulih ditelefon. Operasyen ngiga enggau nyelamat, SAR, enggau mayuh bengkah agensi sereta dibantu peranak kandang menua nya pengudah riput ari bala iya urung pukul 9.30 malam madahka iya lenyau. Naka ke diatu, bangkai udah dianjung ke sepital ngambi bejalaika atur ke patut enggau operasyen SAR diketuka. Korea meri penyampau 23,000 pesakit RT-PCR COVID-19 enggau 23,000 viral transport medium enggau dual swab test ngagai Malaysia maya Hari Lima. Menteri Pengerai Datuk Seri Doktor Adham Baba meri terima kasih ngagai Perintah Korea Selatan ke sukung enggau bantu maya betapi enggau pandemik COVID-19. Malaysia udah nempa kerejasama enggau Institut Pemansang Korea Selatan enggau Bank Pemansang Asia dalam program bekunsika penerang sentang penyikap Malaysia enggau teladan ari pandemik COVID-19. Penumbuh nya ketuju kena mantu nagang penyakit nya lalu ngenataika perambu nyediaka polisi kelebih agi penyikar napi kes ke sama. Berebak enggau nya, program ti dibenung dipejalaika KSP disadang deka tembu ba pengujung bulan Mei 2021 nengah dua workshop ti dipejalaika dalam timpuh ke semak. Perintah Malaysia mega merambu deka ngangkatka kerejasama enggau Korea Selatan lebih agi ke bekaul enggau vaksin COVID-19 nengah sistem matau kededua menua ke alai peranak Malaysia enggau Korea Selatan tediau di kededua menua nya deka nerima pemai ari nya. Berita nya tadi ngujung ke berita pukul 7 malam. Teruska pengerindu kita. Meda berita ari kami ba TVS. Aku Mara Suji madah ke diri mupuk dulu. Terima kasih ngau selamat malam semua.